Abɛi, yitso 22, kɛjɛ klɛŋklɛŋ kuku kɛyashi kuku ni ji 16. Gbɛi kpakpa hi fe niinamɔ babaoo, ni hiɛnyam hi fe jwiɛtɛi loo shika. Niiatsɛ kɛ ohiafo lɛ, Yehowa ji mɔ ni bɔ amɛ fɛɛ. Hiɛtɛnɔ naa oshara miiba ni eteɔ ehe, shi mɔ ni jwɛŋmɔ esako lɛ kɛ lɛ yakpeɔ ni ehiɛ kpataa. Heshibaa kɛ Yehowa gbeyeishemɔ he sɛɛnamɔ ji niinamɔ kɛ hiɛnyam kɛ wala. Ŋmei kɛ tsɔnei yɛ kutumpɔfo gbɛ nɔ. Mɔ ni leɔ ehe nɔkwɛmɔ lɛ, ekɛ amɛteŋ aaajɛkɛ. Tsɔsemɔ gbekɛ, mɔ ni eba ejeŋ jogbaŋŋ eha, ni edalɛ mli lɛ, etsakeŋ. Niiatsɛ yeɔ ohiafo nɔ, ni mɔ ni yafaa nii tsɔɔ nyɔŋ ehaa mɔ ni fa lɛ nii lɛ. Mɔ ni yeɔ toikɔdɔmɔ sane lɛ, enaa amanehulu, ni eyitsoŋwalɛ lɛ sɛɛ foɔ. Mɔ ni mli jɔ lɛ, aaajɔɔ lɛ, ejaakɛ ekɛ eniyenii lɛ eko kuma ohiafo. Shwiemɔ hefɛoyelɔ, kɛkɛ lɛ bolɔmɔ kɛ bei kɛ jɛmɔ sɛɛ aaafo. Mɔ ni tsui mli tse ni ewiemɔ he tse lɛ, maŋtsɛ kɛ lɛ bɔɔ naanyo. Yehowa hiŋmɛi baa nilee yi, shi amalelɔi awiemɔi lɛ ebaaa yi. Anihaolɔ kɛɔ akɛ, jata yɛ agbo lɛ naa, kɛji mije kpo kɛtee blohuŋ lɛ magbo. Yoo ni bɛ jeŋba lɛ, edaa tamɔ bu kwɔŋkwɔŋ. Mɔ ni Yehowa mli efu lɛ lɛ, eeegbee mli. Buulufeemɔ kpɛtɛ gbekɛ tsui he, shi tsɔsemɔ kpaa lɛ aaashwie buulufeemɔ lɛ kɛaajɛ ehe kɛya sɛɛ flooflo. Mɔ ni yeɔ ohiafo amim koni ekɛna nii, shi ekeɔ niiatsɛ nii lɛ, lɛ diɛŋtsɛ lɛ ohia kɛ̃ hiaa lɛ. Hallelujah. Kɛjɛ kuku ni ji 17 kɛyashi 29. Nilee wiemɔi 30. Ba otoi shi koni obo nilelɔi awiemɔi toi, ni okɛ ojwɛŋmɔ akase nii kɛjɛ minilee lɛ mli. Ejaakɛ kɛji okɛto ojwɛŋmɔ mli, ni onyɛ okai yɛ owiemɔi amli lɛ, eyɛ fɛo pam. Miiha bo tuuntu ole enɛɛmɛi ŋmɛnɛ, bɔ ni afee ni ona hiɛnɔkamɔ yɛ Yehowa mli. Miiŋma nilee wiemɔi kɛ ŋaawoi 30 miiha bo, wiemɔi ni baatsɔɔ bo nɔ ni ja kɛ nɔ ni ji anɔkwale, koni okɛ anɔkwa hetoo ayaha mɛi ni tsu bo lɛ. Klɛŋklɛŋ nilee wiemɔ. Kaatswa ohiafo ojo yɛ ohiafo ni eji lɛ hewɔ. Asaŋ kaagba nɔnalɔ naa yɛ saneyeli he, ejaakɛ Yehowa yeɔ amɛsane ehaa amɛ, ni mɛi ni haoɔ amɛ lɛ, amɛ hu Yehowa aaahao amɛ. Nilee wiemɔ ni ji enyɔ. Okɛ mlifutsɛ akabɔ naanyo, ni okɛ mlilatsɛ akanyiɛ, koni okɔ amɛjeŋba lɛ ni oyadu tsɔne. Nilee wiemɔ ni ji etɛ. Kaafee ohe mɛi ni woɔ shi loo mɛi ni damɔɔ nyɔmɔtsɛ sɛɛ lɛ eko. Kɛji obɛ nɔ ko ni okɛaawo nyɔmɔ lɛ, aaashɔ̃ osaa tete yɛ odɛŋ. Nilee wiemɔ ni ji ejwɛ. Kaatsi blema shikpɔŋ husu kadimɔ, nɔ ni otsɛmɛi lɛ eto efɔ shi lɛ kɛtee sɛɛ. Nilee wiemɔ ni ji enumɔ. Nuu ni bɔɔ mɔdɛŋ ni ele ŋaa jogbaŋŋ yɛ enitsumɔ mli lɛ, maŋtsɛmɛi ahiɛ tete eeedamɔ. Edamɔɔɔ mɛi ni abuuu amɛ ahiɛ. Hallelujah. Wɔmiitsa wɔnilee wiemɔ kanemɔ nɔ yɛ Abɛi yitso ni ji 23. Nilee wiemɔ ni ji ekpaa. Kɛ ota shi ni okɛ lumɔ ko baaye nii lɛ, jwɛŋmɔ mɔ ni hiɛ ni ota lɛ he jogbaŋŋ. Kɛji oji mɔ ni yeɔ ŋmaa lɛ, kaaye pii, tse nɔ. Kaaha edɔkɔdɔkɔ nii lɛ miitse onaa, ejaakɛ niyenii ni lakaa mɔ ni. Nilee wiemɔ ni ji kpawo. Kaagbo deŋme yɛ niinamɔ he, okɛ ojwɛŋmɔ ato he. Ohiŋmɛi ni aaagba nɔ pɛ etee, ejaakɛ ekuɔ fiji oya, ni efilikiɔ tamɔ okropɔŋ kɛyaa ŋwɛi. Nilee wiemɔ ni ji kpaanyɔ. Kaaye kpɛkpɛɛlɔ dɛŋ nii, ni kaaha edɔkɔdɔkɔ nii lɛ miiba otsine. Ejaakɛ etamɔ mɔ ko ni buɔ nɔ fɛɛ nɔ he akɔntaa yɛ eyitsoŋ. Ekɛɔ bo akɛ, ye ni onu, shi jeee kɛ etsui mli fɛɛ. Atrɔmai abɔ ni oye lɛ, oooshwie oshwie, ni owiemɔi dɔkɔbii lɛ aaafee yaka. Nilee wiemɔ ni ji nɛɛhu. Kaawie ni kwashia nu, ejaakɛ eeegbe onilee wiemɔi lɛ ahe guɔ. Nilee wiemɔ ni ji 10. Kaatsi blema husu nɔ okadi hu kɛtee sɛɛ, ni kaaŋɔ ahusai ashikpɔŋ yɛ amɛdɛŋ. Ejaakɛ amɛkpɔlɔ lɛ hewalɔ ni, ni ekɛ bo baaye eha amɛ. Nilee wiemɔ ni ji 11. Okɛ ojwɛŋmɔ afɔ tsɔsemɔ nɔ, ni obo nilee wiemɔi atoi. Nilee wiemɔ ni ji 12. Kaatsi gbekɛ tsɔsemɔ naa, ejaakɛ kɛ oyi lɛ kɛ kpaa lɛ egboŋ. Bo lɛ okɛ kpaa ayi lɛ, ni ooohere eyiwala. Nilee wiemɔ ni ji 13. Mibi, kɛji ooona jwɛŋmɔ lɛ, mi hu mitsui aaanyɔ mimli. Kɛji wiemɔi ni ja miije onaa lɛ, mi hu mimli aaafili mi. Nilee wiemɔ ni ji 14. Kaaha ohiɛ miikɔ eshafeelɔi anɔ, shi moŋ kã he oshe Yehowa gbeyei daa nɛɛ. Ejaakɛ eyɛ mli lɛɛlɛŋ akɛ wɔsɛɛ ko yɛ, ni ohiɛnɔkamɔ lɛ efeŋ yaka. Nilee wiemɔ ni ji 15. Mibi, bo lɛ bo toi, koni ole nii, ni oba ojeŋ jogbaŋŋ. Okɛ ohe akabɔ daatɔlɔi loo ŋmaayelɔi ahe. Ejaakɛ daatɔlɔi kɛ ŋmaayelɔi lɛ, amɛaaye ohia, ni wɔdɔiwɔlɔi aaabu mama shwɛishwɛi. Nilee wiemɔ ni ji 16. Bo otsɛ ni fɔ bo lɛ toi, ni kaagbe onyɛ he guɔ kɛji egbɔ lɛ. Tse shika ohe anɔkwale kɛ nilee kɛ tsɔsemɔ kɛ niiashishinumɔ, ni okahɔ̃ɔ eko eko. Jalɔtsɛ aaanya babaoo, ni mɔ ni fɔɔ bi nilelɔ lɛ aaana ebi lɛ he miishɛɛ. Ha otsɛ kɛ onyɛmi ashɛ amɛhe, ni ha onyɛ ni fɔ bo lɛ anya. Nilee wiemɔ ni ji 17. Mibi, ŋɔ otsui oha mi ni okɔ minane, ejaakɛ yoo ni bɛ jeŋba lɛ, bu kwɔŋkwɔŋ ni, ni mɔ kroko ŋa lɛ, bu kplokotoo ni. Ewoɔ kaa tamɔ ojotswalɔ, ni ehaa mɛi ni yeee anɔkwa ayi faa yɛ gbɔmɛi ateŋ. Nilee wiemɔ ni ji 18. Namɔ naa nɔ, namɔ yeɔ awerɛho, namɔ naa bei, namɔ naa sane, namɔ naa pilamɔ yakatswaa, namɔ hiŋmɛi tsuɔ faa? Mɛi nɛɛ ji mɛi ni tsɛɔ yɛ wain he lɛ, mɛi ni yaa yasaa amɛnaa wain ni afutu mli lɛ. Kaakwɛ wain bɔ ni etsu faa lɛ, bɔ ni ehiɛ yɔɔ fɛo yɛ kpulu lɛ mli lɛ, bɔ ni eyaa kpoo lɛ. Kɛfee sɛɛ lɛ, ekɔɔ mɔ tamɔ onufu, ni efeɔ mɔ tamɔ blika. Kɛkɛ lɛ ohiŋmɛi ebɔi naakpɛɛ nibii namɔ, ni wiemɔi gboi aaaje onaa. Kɛkɛ lɛ oofee tamɔ mɔ ko ni kã ŋshɔ teŋ, loo tamɔ mɔ ko ni kã aŋmala nɔ yɛ ŋshɔ hiɛ. Kɛfee sɛɛ lɛ nɔ ni oookɛɛ ji: Amɛtswia mi nii, shi ewaaa mihe. Amɛyi mi, shi minuuu he. Mɛɛ be mihiɛ aaatsɛ? Mibaaya ekoŋŋ. Hallelujah. Wɔmiitsa wɔnilee wiemɔ kanemɔ nɔ, wɔbaakane kɛjɛ Abɛi yitso ni ji 24. Wɔbaakane kɛjɛ klɛŋklɛŋ kuku lɛ kɛyashi kuku ni ji 22. Nilee wiemɔ ni ji 19. Ohiɛ akakɔ gbɔmɛi fɔji anɔ, ni okashwie hu akɛ okɛ amɛ aaabɔ naanyo tete. Ejaakɛ be fɛɛ be lɛ yiwalɛ nifeemɔi ahe ŋaa amɛjwɛŋmɔ toɔ, ni amɛwieɔ wiemɔi gbohii. Nilee wiemɔ ni ji 20. Nilee akɛmaa tsu, ni niiashishinumɔ akɛhaa emaa shi, ni nilee akɛhaa piai amli yimɔɔ kɛ nii fɛɛ ni jara wa ni yɔɔ fɛo. Nilee wiemɔ ni ji 21. Nuu nilelɔ lɛ, ehe wa fe nuu kakabaŋ, ni nuu ni le nii lɛ, efe nuu ni he wa. Ejaakɛ ŋaa akɛhoɔ ta, ni ŋaawolɔi pii aŋaawoo akɛyeɔ kunim. Nilee wiemɔ ni ji 22. Nilee mli kwɔ tsɔ ha kwashia, hewɔ lɛ etswaa esɛŋ yɛ koi shi. Nilee wiemɔ ni ji 23. Mɔ ni toɔ efɔŋfeemɔ he ŋaa lɛ, lɛ atsɛɔ lɛ ablofo. Mɔ buulufeemɔ he ŋaatoo lɛ, esha ni, ni hefɛoyelɔ hu, gbɔmɛi miihi. Nilee wiemɔ ni ji 24. Kɛji otɔ biti yɛ haomɔ gbi nɔ lɛ, no tsɔɔ akɛ ohewalɛ faaa. Nilee wiemɔ ni ji 25. Mɛi ni akpala amɛ ayagbe amɛyakatswaa lɛ, heremɔ amɛyiwala. Ni mɛi hu ni miidi dãa ni akɛ amɛ miiya gbeehe lɛ, okaku ohiɛ ofɔ amɛnɔ. Kɛji okɛɛ akɛ, wɔleee enɛ wɔto lɛ, ani mɔ ni naa tsuiiaŋ nii lɛ, mɔ ni buɔ osusuma he lɛ, eleee? Eleee akɛ ole oto lo? Ani ewooo mɔ fɛɛ mɔ nyɔmɔ yɛ enitsumɔ naa? Nilee wiemɔ ni ji 26. Mibi, ye woo, ejaakɛ ehi. Ni bɔ ni woo ni tsereɔ kɔikɔi kɛjɛɔ woo agbaku mli ŋɔɔ naa lɛ, nakai nɔŋŋ nilee ŋɔɔ osusuma diɛŋtsɛ naa. Kɛ ona nilee lɛ, aaaye aha bo osɛɛ, ni ohiɛnɔkamɔ efeŋ yaka. Nilee wiemɔ ni ji 27. Gbɔmɔ fɔŋ, kaawo jalɔ shihilɛhe lɛ he kaa, ni kaahao ehejɔɔmɔ he lɛ hu. Ejaakɛ jalɔ gbeɔ shishi kpawo, ni eteɔ shi ekoŋŋ. Shi efɔŋfeelɔ lɛ, amanehulu butuɔ lɛ kwraa kwraa. Nilee wiemɔ ni ji 28. Kɛji ohenyɛlɔ gbee shi lɛ, kaanya, ni kɛji etɛ lɛ, omli akafili bo. No lɛ Yehowa aaana, ni eedɔ lɛ, ni ebaafo emli ni efu lɛ lɛ sɛɛ. Nilee wiemɔ ni ji 29. Kaawo otsui hela yɛ efɔŋfeelɔi ahewɔ, ni ohiɛ akakɔ mɛi fɔji anɔ. Nɔ kpakpa ko bɛ ha mɔ fɔŋ wɔsɛɛ, ni efɔŋfeelɔi akane lɛ hu aaagbe. Nilee wiemɔ ni ji 30. Mibi, she Yehowa gbeyei kɛ maŋtsɛ hu, ni kaatse amɛteŋ mɔ ko hiɛ atua, ejaakɛ amɛaanyɛ amɛkpata ohiɛ trukaa. Ni namɔ le nɔ hiɛkpatamɔ ni aaajɛ amɛyi enyɔ lɛ fɛɛ amɛdɛŋ lɛ? Hallelujah. Kɛjɛ kuku ni ji 23 kɛyashi 34. Nilee wiemɔi krokomɛi hu nɛ. Nilelɔi awiemɔi lɛ ekomɛi hu nɛ. Hiɛiaŋkwɛmɔ yɛ kojomɔ mli lɛ ehiii. Mɔ ni kɛɔ efɔŋfeelɔ akɛ, oye bem lɛ, mɛi aalomɔ lɛ, majimaji aaanyage lɛ. Mɛi ni kãa efɔŋfeelɔ lɛ aaana miishɛɛ, ni jɔɔmɔ kpakpa aaaba amɛnɔ. Mɔ ni haa hetoo ni ja lɛ, ohe suɔlɔ ni. Too onitsumɔ he gbɛjianɔ jogbaŋŋ. Feemɔ oŋmɔshinii fɛɛ klalo, no sɛɛ dani obɔi otsuma. Kaaye odase oshi onaanyo yakatswaa, ni okɛ onaabu hu akashishiu mɔ ko. Kaakɛɛ akɛ, bɔ ni efee mi lɛ, nakai mafee lɛ mato najiaŋ. Nɔ ni efee mi lɛ, mawo lɛ he nyɔmɔ. Mitsɔ anihaolɔ ko ŋmɔ he, kɛ mɔ ni bɛ yitsoŋ wain trom he. Shi naa, mɔ lɛ mli fɛɛ etsi kɛ ŋmei, ni srɔnsrɔi sɔŋŋ eha shikpɔŋ lɛ hiɛ, ni ŋmɔ lɛ he lɛ gbogbo lɛ ekumɔ eshwie shi. Kɛkɛ ni mikwɛ gãa, ni mijwɛŋ he jogbaŋŋ. Mikwɛ, ni mikase nɔ ko kɛjɛ mli. Mawɔ fioo, majie mihiɛ sɛɛ fioo, makota miniji fioo. Be mli ni owɔɔ lɛ, ohia aaabanina bo tamɔ jotswalɔ, ni fimɔ hu aaaba tamɔ nuu ni hiɛ tsɛŋ. Hallelujah.